Hari ini katong jualan ayam ose. Dan ini dia penampakannya, guys. Ada juga telur ose, guys. Dan juga ada tahu ose. Dan hari ini juga jualan pepes tongkol. Dan hari ini kami juga jualan mie goreng Jawa. Dan ini tuh rasanya terlalu enak sekali. Karena sudah selesai dimasak, maka beta langsung taruh di kotaknya atau beta langsung wadahi, guys. Dan ini campurannya ada kubis. Dan kalau makan kubisnya itu kriuk-kriuk, mantul banget, teman-teman. Nah, guys, ini adalah jualan hari ini. Hari ini juga kami jualan urap-urap, guys. Campurannya ada kacang panjang, singkong, jambah, dan unti kelapa. Dan ini adalah ayam goreng yang akan dibawa hari ini. Karena hari ini hari Senin, jadi bawaan kami lumayan banyak, guys. Karena biasanya hari Jumat itu kami bawa pulang semua barang-barang yang berada di freezer dan kami kosongkan freezer. Jadi biasanya setiap hari Senin baru kami bawa kembali atau bawa pulang. Singkat cerita, ini kami sudah berada di perjalanan menuju ke tempat jualan. Dan hari ini jualan sama teman baru, guys. Hari ini cuacanya juga agak mendung-mendung, tapi ada panas-panasnya juga. Oke, teman-teman, ini kami sudah mendekati tempat jualan, dan kalau sudah sampai di Taman Persahabatan, artinya kami sudah tiba di tempat jualan. Karena sudah tiba, maka beta akan lanjut menyusun semua barang-barang bawaan ke etalase. Tapi sebelum susun, berarti beta harus bereskan dulu etalasenya. Sambil beta susun, beta pung teman-teman yang lain ngurus atau susun barang-barang yang lainnya. Dan sekarang beta lagi susun ayam ose ke tempatnya atau ke etalase. Teman-teman, jangan salfok deng ini celana ya, karena ini celana beta paling suka pake. Nah, ini dia pisang yang akan digoreng dan tepung-tepung sama lombok merah, lombok lala. Lanjut beta susun yang lainnya ke etalase, guys. Dan ini dia beta juga ada susun nasi, karena biasanya kami bawa nasi banyak, jadi ini nasi sebagiannya beta taruh di kotak. Dan hari ini bawaan atau masakan hari ini yang katong bawa juga lumayan banyak. Setelah susun, maka akan lanjut lagi dengan ngurus cateringan atau pesanan rutinitas setiap hari, atau pesanan dari Hotel Plaza, guys. Biasanya pesanannya sebanyak 18 porsi. Karena hari ini beta teman baru ikut, jadi dia yang menggoreng dan beta yang bagian lainnya, cuci-cuci dan atur yang lainnya. Karena dia lagi menggoreng, jadi beta cuci barang-barang kotor yang ada di wastafel. Sedangkan be pung teman yang satunya, dia bungkus-bungkus sambal, karena bentar tinggal katong urus yang lainnya saja. Setelah beta sudah selesai cuci, beta bantu be pung teman ambil tahu isi dan taruh di tepung. Jadi tinggal dia goreng-goreng saja, guys. Dan ini dia susunan makanan hari ini. Dan kotak-kotak pun sudah tersedia atau sudah tersusun di atas meja. Sambal-sambalnya pun sudah dibungkus. Dan ini masih tahap atau proses penggorengan, dan ini kami lagi goreng tahu isi. Setelah goreng tahu isi, maka kami lanjut lagi goreng dadar jagung. Karena nota pesanan cateringan belum masuk, jadi katong belum siapkan cateringan hari ini. Jadi, katong masih menggoreng. Jadi, ini beta ada berdiri pantau beta pung teman lagi menggoreng. Karena dia masih baru, jadi katong harus ajar dia dulu. Jadi, katong harus kasi dia arahan bagaimana cara menggoreng. Katong juga harus ajar dia bagaimana cara kerja di sini dan apa saja yang harus dikerjakan. Karena katong sudah selesai bungkus cateringan, maka cateringan siap dijemput. Selesai menggoreng, gorengannya pun semuanya sudah laku terjual dan tinggal sedikit saja. Cerita jualan hari ini sudah selesai, maka lanjut katong pulang ke rumah. Dan ini sekitaran jam 1.30 lewat, guys. Setibanya di rumah, ini katong dapat minuman dari Bu Bos, yaitu es coklat. Dan ini beta lagi duduk minum beta punya. Karena tadi katong pigi di tempat jualan, jadi punya kami tidak diminum dan disimpan. Nah, teman-teman, ini teman saya yang paling gemar atau paling suka makan sirih pinang. Biasanya kalau dia sonde makan sirih pinang, kepalanya sakit. Nah, teman-teman, ini ada penampakan es yang sangat berasap dan ini sonde tau dia pung nama es apa. Karena son ada kupasan bawang putih, maka beta mau kupas bawang putih. Karena besok bunda mau bikin bumbu, sehingga bunda suruh untuk kupas bawang putih. Dan ini dia, beta sudah selesai. saja. Lanjut lagi, katong ada goreng risoles karna ada pesanan. Dan ini dia acar kuningnya, guys, satu cup. Dan ini kotaknya. Singkat cerita, risolesnya sudah selesai dibungkus dan sudah selesai disusun dalam kotak. Oke, karena sudah selesai, ini dia penampakannya. Bye!